ne ufanongo kie muhumuhua e tokolahi koe ilifia na e takatai ena opulea ki ifakataha mai na na ufaka kau ke ave kumo ui kako au kuo ufalala kia te koe e sihova ne upehe kohoku otua ae a Fiona kohoku ngai taimi oku ihonima hamusi au meihenima ohoku ngahi fili mohoku kau fakatanga ke fakaulo mai hofofonga ki ho otamayo e iki fakamo iau iho o mesi eiki oana atuku au keuma he kuo tautapaki he a Fiona koe kauanga ala peema Noa ai longu tuloi okulau ita e malu ia ae ma oni oni e filahi mo e taha e tokai kono i kailahi ho o kotoleleina aya kuo ke fa o maa e kau apasia ki he a Fiona toi anga o hofotunga mei henga hifa ahia e kakai oku ke fufu kina utolu iho malu mei henga hiele lo fela uaki e malo ia mua asihova ene fakato mata uene ofa kolopa kako au neulau ihe e kuhoha kuotu usi au meihe wakaia hofofonga katana ake ongo ia ele o e kutautapa ihe e kutangi tokoni ki he a Fiona sihova ene kaulotuna okulehi lehi i e sihova ene kautonunga kaki he felahi o pune totongi au fua mulo toto